Ашәҟәы аӡыргара иазкыз аиԥылара иалагаанӡа уи иалахәыз зегьы ақыҭаҿы Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуи аԥсуа-қырҭуатәи еибашьреи раан иҭахаз рыхьӡала игылоу акомплекс аҿы ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Ашәҟәы «Аԥсны аҵеицәа, афырхацәа» захьӡу аӡыргара рхы аладырхәит иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа, аибашьра ветеранцәа, араион анапхгара. Иқәгылоз ирҳәон иаҳхысыз аибашьра аан Лыхаа рҵеицәа иаадырԥшыз афырхаҵара хашҭра шақәым. Урҭ ашықәсқәа рзы аибашьра адәаҟны иҭахеит 107-ҩык аҵеицәа. Лыхаа ихы иарбан архәҭазаалакгьы хабалагьы иалахәын. Урҭ ишьаҟа уаацәан. Урҭ ажәҩан иалан аԥрон, амшын ихын. Арҭ зегь реидкылара, реиқәыршәара даара иуадаҩыз усын. Аха убри аус дадгылеит иахьа ҳаҷкәын. Абыргцәа араион роума, Лыхаа роума, рыхьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа иасҳәоит Фарид. Ари ҭоурыхуп, ари ааӡагоуп, ари ԥхьацагоуп, ари хьаартәагоуп. Анацәа иахьа абри аҩыза зымбаз, зыԥсҭазаара иалҵыз даара ирацәоуп, аха абра иааиз иахьа абра итәоу илаӷырӡышо раԥхьа иргыланы ишәыдысныҳәалоит иааираны иҟоу ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алшара дуқәа. Аус анеиҿышәкаауа, ари аҩыза аҭоурых агәаҟра акәымкәа, ажәлар абзиара аҵыхәала, ҭоурыхла иҵегь-иҵегь илахҿыхӡоу иахьа ҳабжа ҵәыуоит, ҳабжа ччоит, абас иҟоуп. Абри аҭоурых еизанхааит, ҽаанбзиала ҳәа азин сышәҭозар араион ахадара ахьӡала, Лыхны мацара акәым, ҳаԥсуа жәлар иаӡәыкны, аӡәи-аӡәи ҳаизӷыӷуа акәымкәа, пату неиқәҵаны, иҳаҩсыз абри ашықәс ҳазҭало ҽаанбзиала ҳәа аҳәара ду хьаа шәымамкәа, абзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Ашәҟәы автор Фарид Кәабахиа иҳәеит аматериал аизгараҿы ақыҭа школқәа рҵаҩцәеи ҳарҵаҩцәеи ацхыраара ширҭаз, уи шабзоурахаз иара аҭыҵрагьы. Сара сзыҳәан ҭакԥхықәра дуун, исзынагӡарымашь сара ари аҩыза ашәҟәы ахыркәшара? Избан акәзар, иҭесҳәоит, ҭоурыхла иҭбаау иҵаулоу Лыхны, Лыхны аҵеицәа афырхацәа реибашьра амҩа ус имариаӡам аҭҵаара. Ҳара иахьа иҳамоу архив, аҳәынҭқарратә архив, арратә архив излаҳәо ала, 1400-ҩы инархыҳәҳәо Лыхнаа рыҷкәынцәа абџьар иаҵагылеит. Лыхнаа рҵеицәа аӷа иԥылеит ҭоуба уны, Аԥсны ахақәиҭра мамзар аӷа иҭархара. Убыс иагьыҟарҵеит Лыхны аҵеицәа, инарыгӡеит дара рҭоуба. Аиԥылара ахыркәшамҭазы еизаз зегьы ашәҟәқәа ҳамҭас ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.